Na va ɖe foto ko na do le toa me. Aɖe to kuku ɖe ɖe me. Abuya yɛrɛ bɛ dogbo. Sika le yewo gbɔ. Sika ya le yewo gbɔ. Míawo míaƒe sika nye míaƒe tɔ. Enu nyuie dɔ go tso yewoƒe anyigba me nye sika. Ee, yewo hã míaƒe tɔ ne yewowɔ ɖeka kɔ. Ne míekɔ míaƒe lãwo yi kɔ. Ne míawɔ sika do. Ee. Awoe zɔ dom ne Nana Ɔfɛ Asimeni. Eke mi le ƒometɔ bi agbelɔ. Age ɖe mía dome. Yewo katã ame ɖeka koe wonye. Egba gbɔgblɔ koe le vovo. Ee, egba ɖekae. Yewo katã ame ɖekae wonye. Egba koe le vovo. Le nuwɔwɔ ɖeka eve alo yi koe le vovo. Enya ko gblɔm wole eyi gɔme mesi ye gblɔ ge. Yewo fofoa kple evelia wonye mía nɔviwo hã. Ee, yewo katã ame ɖeka ko yewonye, ame ɖeka yewonye. Vovototo mele yewo dome o. Yewodi be yewoawɔe wòanyo. Yewoawɔe wòanyo. Sanɛ o mɔla iko menya tutu o tuta mɔla le iko menye o. Ahan o trɔ to me la. Ya. Ahan eʋua yɛ va gba ʋu ye miatɔgbuiwo tse atsagbe kɔ. Eʋua yɛ va atsagbe kɔ miatɔgbuiwo trɔ tso ŋɔtia ye ya. Ahan. Ya. Ya wotrɔ ƒu anyi ɖa. Yi gade tɔgbuiawo lo. Aha. Ya. Aha. Woda tome ɖa. Eʋuia etso gaxɔme. Eʋuia ƒe ɖeviwo le gaxɔme wotso. Ya. Woda tome ɖa. Woƒu anyigba yi gbe etɔ̃. Aha. Medi be mako occasion ya ada akpe ne esɔhɛwo. Edu edɔ yawo wɔ hafi enia va le dzia enye nya. Ŋdi me o, ezã me o, woyɔnam. Ne mele Ghana, ne mele Canada, ne mele Chicago, afi sia afi melea, esɔhɛwo woyɔnam. Wowɔna dɔ kple míabe chair, Tɔgbui Gawu kple Tɔgbui Ashigne. Ta me, medi be miakpe ɖe ŋunye ɖe. Eɖumegãwo kple ame, ame, amekpekpewo, mikpe ɖe ŋunye mada akpe na esɔhɛawo, misi akpe na wo. Akpe, akpe. Akpa ne sẽ, akpa ne sẽ. Edɔwɔnawo, ye me ɖo dzi ƒo na wo be ɖe. Nea wokɔ zɔ ɖe míaƒe dekɔnuwo ŋua, ɖoko ŋusẽ made wobe BECE ne results hã nanyo. Wowɔ ke wònyo. Misi akpe na wo. Ne le nye mɔzɔzɔ mea, ne magblɔe ne sohɛwo ɖeviwo miase. Le nye mɔzɔzɔ me afi afiwo meyi, eganye Botswana, eganye Zimbabwe, eganye Zambia, eganye Canada, eganye London, eganye Amsterdam, neganye edu geɖegeɖewo le Amerika, ame aɖeke mesɔ wu ʋuti srɔ̃gbe atɔkɔ dzitaba amewo. Yi ke nye tɔtrɔ yi zã. Míenya be ne woɖu hogbezã kɔsiɖagbea, me, memliagbea kɔsiɖagbea ye míawo míeɖua tɔtrɔ yeye zã. Nu yi te míeɖuna tɔtrɔ zu yeye zã ɖoa, enye edudzadzraɖo ye míetsɔna ɖua tɔtrɔ yeye zãe. Ne míekpo nua, nu yiwo gbegblẽm ye kpo kɔba ale be míemana envelope na gbetatɔwo ale be wovana kple mía viwo katã le egbedzia wovana. Ne wova wozena agbagba ne wokpo nu vivivia wotsɔnɛ vɛ na mí kple ame yiwo míekpe. Ko ne míexo ga mawoa, míekpɔnɛ be o míesɔe wɔ dɔ ɖi ne dua ye míewɔna. Gake hafi míabe míaɖu tɔtrɔyi zã ya, enu geɖewo li míewɔna. Yi nye be gbã, October mea, míedzena agbagba be Mawu yiwo katãkatã le dua me yi ke nye tɔgbuiwo subɔna hafi wodzi mía, míekpɔna wo gbɔ le October ma me. Ale be ne míegɔme ze gea, míenɔna anyi ekana du fã be edu ka dzi tutue míele hafi aƒe fa na mí, egbe fa na mí, mía viwo katã dɔléle aɖeke meɖe fu na ame aɖeke o ye nu yi míawɔ kpɔsɔsɔ ɖeke magave o ye míano nua mu dzɔgbevɔ̃e aɖeke nazɔ ɖe mɔa. Míedzi ame nyana. Ne míenyiɛ abe míeke du fa nenema, míexena nuxe geɖe, nu yi dze kɔ míexenɛ. Etsɔna sa vɔe ɖe ame sia ŋu abe sacrifice to appease all nu yiwo katã nye nu vɔ̃ɖiɔ, míewɔnɛ na wo. Ne míewɔe na wo vɔa, nu ke míeva na wɔna. Asylum. Azaese. Asylum. Azaese. Asylum. Azaese. Azai kɔngbe. Ele kɔngbe. Ewa. Azan le kɔngbe. Ewa. Ewa. Emi toli nɔ yɔ dro. Ele be gbã ele be míawɔ ɖeka. Ekeléle, fuléle, ɖekamawɔwɔ ya va zu ʋutrɔ ʋuʋu míexɔ da ɖi akpa mía le teƒe o. Ya wòtsɔ wɔ. Enu matɔmatɔ na ame nyɔ ke ɖe lé ʋuʋuivɔ ao. Ne menye yi o kɔ ke me numa ma wɔwɔ kɔ agbe ma na dzobo nya. Duma me tsi duma me tsi agbe. Na ame aɖewo nu ye wò hena ne be dua me. Mefia be wɔwɔe ya ɖe na te ŋu awɔe o. Menɔa anyi woasi dukɔ gaƒoƒo ma me alo ɣeyiɣi ya koe Mawu di be wòwɔ dɔ ma. Mefia wɔ be mefia be ame bubuawo ya wɔwɔe wɔ ya menye naneke wɔla o. Vevesese manɔ lãme ne míawo ye nɔ nu gblẽm hena dua ƒe tsitsi me. Míe matsimatsi, míeva zu matsimatsiviwo. Menye matsimatsiviwo míenye o. Numa ya na bia be wòle nɔ yɔm na be amegbetɔ ɖeviwo wɔa nu tsina ɖe edzi, ewoa nu ganyona ɖe edzi. Ta nu sia nu yi ke fu ɖe kpɔm ne nekpɔ nɔvi o, wome ku dzi na wò. Wome wò ma dzi ku ne ɖokuiwò elabe ne wò wɔ ɖe ŋutɔ ɖokui ƒe nɔnɔme nu. Ale ya wòle wɔwɔ la, nenema ko wòle wɔwɔ ma. Ta le be nya le be mía nɔviwo kple Ne mi dzi ye mi kpɔ nu nyui aɖe, wɔ nyui yi ke ahe dukɔ ya ɖe ŋgɔ, mi wa dɔ vevi ya ɖe ŋgɔ, wòalé gbã wotɔ dukɔ bubuwo dome. Mi kpɔe vɛ. Mi ɖi vɛ na mi. Enu enuwo nanyo ne woahe tɔtrɔ be dua me. Mia viwo va tsi kɔ domi. Ɖewoe menye tomaɖomaɖo ɖeɖe ko wònye o. Hiahiãe. Míawɔe nane hafi hiahiã mawo li ne ƒoɖiɖi nasɔ, ne nuƒo hã nasɔ. Ale ya míele fia mevivi o. Ɖekamawɔmawɔ ke léle evodziname míawo menyo o, be míatsi ge o, be míado ge ɖe ŋgɔ o. Míamewo me kpɔkpɔm abe amedzrowo míeɖia le nyuie wòkpɔ ɖevia menye ɖevia ŋutɔ o. Ela tso dziƒo va o, ela tso ɣedzi o, ŋutsu ge o. Tsikaka ma adzɔ va ahe dunya le mía ɖevia me. Míƒoe alɔme kple akpedada míaxɔ atsi ɖe ŋuwɔ wòe menye be míanɔ lɔ adegbe o. Meganyo o. Wodzinya tsi ge na mí ekpa, wodzi ge tso. Menui ku dzi na ame ya le dua me. Etɔ. Eye nye akpa ƒe tɔ. Eye meto.